Ber tutwal Acholi man an Mungu Ogweto anongo ni nino ma tye ni agam lok pa Odonga Otto ma okati kwede i nenone i kom Acholi MPs ma tye ni gin weng gucito gurwatte ki General Museveni. Omera Odonga Otto lok ma iloko ni an amito medo dwan aye manok ni meno i cawa ni Acholi weng guneno gin ma MPs eni me i Acholi ma gilwonge nongo con ni gin opposition gineno cal ki tin weng maber ma nyuto eni dong miyo yeyo bot dano weng ni joni kara ada lok ma obedo ka winye lapiny lapiny ni gin gubedo ka cam i gamente onyo gin obedo abac abac pol kare-ni man pol lubol kwir winyo awinya tin dong ada dano omoko dok gineno ma nyutti dong pe tye bwolo dano mo i kare me kwir pien dong dano gingeyo lok eni meno me acel. An amito bene acwalo nge ni meno lubol kwir oo ka ma onongo dong gurwenyo gen woko i kom lutela ma tye eni pien ni Wille winyo ni meno joni gitye abac abac oweko pe giromo cwalo dwon lwak, dwon lubol kwir. Ento gin ka gubino gibwolo pud dano, gituko ki wi dano obol kwir, ma i kingi jo mukene tye ma gukwano akwana tuko ki obol, tuko ki wi obol kwir. Gin bino kwero i kin dano pud gin gitye i opposition, gin gitye i opposition kun lapiny lapiny gin cito camo bot gamente, cito camo bot NRM. Ci tin dong iwa yom. ni meno lutur, acholi onyo lutela tye ki kare me roco gen i kom tela ma dong lubol kwir orwenyo gen dok iye ni meno me aryo eno. Me adek an amito cuko cwinyi ki cwiny acholi weng ni meno i cawa ni lubol kwir dong gin gingeyo dok MPs ma kombeddi gin giwaco ni gin gitye i opposition ci gucito gulokke o kombeddi bot Museveni ni gin nge maber ni meno kwir i Acholi kany dong ka ni bitone it gin keken ni dong gin bene pe gitwero bito kwir wa it gin keken gi ci dong gin gucako bito kwir ki Museveni nining joni eni gutime calo con men and con women. Man mere straight complete con men ki con women pien gin ongeyo ni kwir i acholi kany ki lwaki jami ma pe gitimo i acholi ka eni bedo ka lok ki lum i doggi mwaki mukato kor mwaki adi dong kulu eni ma gin gibedo cok mwaka angwen ma pe gitimo gin mo pe giloko lok mo pi acholi cikke ma gin gicikke ni gin ka giyerogi gin gicito gitimo ni nyo giloko bot gamente kit ma gin gibedo ka lok kwede ni pe gutimo wa i cawa ni. Ma i kine cikke-ni obedo jami mukene calo lok pa culo dyang acwali ki acwali war death claim nga ma ocito oloko iye i palament kunu i kin gin ma gucito gulokke enoni dyangi pa acwali giculo pe giculo balalo pud tye ka wot ata kany angagi ma gitye ka lweny iye jo ma peke i opic ni ca gimakowa kuca ni rye aryeya en pi lok pa balalogi pi lok pa temo keto gamente Wek otit kor ticgi bot lwak ma obolo itgi kwir. Anga ma gu-coordinating en i kin gin MPs ma gin olokke i cawa ni? Ento ni ca gin oweko gimakowa i parliament ma tye i bino Gulu. Gin ocako kelo lok ni meno aa wan ma watye ka lok-ki wadek ni dongo lobo obin. Man gibino gibalo twon cene billion cok cok abongwen kulu i Gulu kenyo i regional sitting. Acholi onongo ngo ka ibedo enoni? Ci Jo-ni eni MPs ni gin ngeyo ni wa kwir dong bit ni it gin keken dong tek dong donyo ma gin odonyo i NRM an amito ni Acholi owiny maber ni gin ocito kunu calo back up position fall back position ni ka gin gipoto kwir ma gin dong gingeyo pole ni gin dong gikato kwir Acholi kany kur pien Acholi bene pe ming Acholi kong gin obidugu ka gin bipenyogi. Ni meno, in mo acwele ni, in aye icikke ni ibitimo eni, ibitimo eni, ibitimo eni. Dong i kin ma in icikke-ni, in itimo adi? Oweko joni gitye ka ringo ka cito i NRM wek dong diki ma ca kadi gin dong pe gidok, oluto appointment mo koni dong makogi. Dong gitamo ni appointment ka makogi omyero onong dong nongo oluto gitye ka mo. Itye ka nenone? Dong gin gingeyo atir ni wabito kwirgi General Museveni dong pe bibedo yot wa itgi ento pud ka gucito i state house kunu gicito gibwol ni ka wabito iti kwir dong wan wamini ngo? In ibiminiwa ngo? Man dong bene tito ka maleng bot Acholi ni meno wunge maber ni jo ma wun nongo wutamo ni. Omyero gucilweny piwu, gucilok piwu i palament kunnu i kom jami ma gudo komwu, diyo komwu calo lok pa balalogi, lok pa wangi makargi ma tye kany, lok pa nek ma tye malac i kom lutino acoli. Gin gucito guloko kombeddi tye arwoda ki iya. Gin ma gin gucito iye pien ka ineno kombeddi gin gucito ka negotiating gin ma lonyo gin ki otgi keken ento pe gucito ka lok lok mo keken pi Acholi. Man omyero dano owiny maber. Dong ka diki maca wan ocito ka bolo kwir Acholi dano owiny lok eni. Ka wan ocito ka bolo kwir Acholi wan ongeyo angagi. ma wan wabibolo itgi kwir ma wan wabimiyo itgi kwir dok angagi ma giromo cito ka lok piwa labongo lum i dog pien aye ada kombeddi an ka bot an calo Mungu ogweto iya yom ni meno Acholi dong gubedo tye ki kare me keto gen dok i kom lutela manyen Acholi tye ki kare me roco gen dong i tela pien ada Tim pa lutela calo kit eni ma ineno guringo tin gulokke orye aryeya aryeya kunu enoni oweko lubol kwir dong orwenyo gen dok i tela i bolo kwir ma dano komgi wac pe mito cito ka bolo kwir en pingo? Pi kit lutela calo ma kombeddi gucito gulokke ci bene obedo twerogi obedo twerogi pien constitution bene tito ka maleng constitution tye ma tito ka maleng i article 29 tito ka maleng ni ngat mo keken tye ki twero me bedo ka mo keken nyo donyo ka mo keken ma en cwinye ye ci wan wek gin ociti ento amito wacci omera odong oto in iromo bedo ka ma itye iye ni an abedo ka ma an atye iye ni Gilbert bedo ka ma en tye iye ni nyo ngat moni obed ka ma gin gitye iye ni ento ka obino ni loko lok pi Acholi Ka obino ni coko paco, omera waribo wunu cing, wacoko wunu paco. Kombeddi Acholi odong calo gweno ma kinguno wiye labongo ngati mo ma dong kombeddi coko coko paco ci dyekal weng gigero agera. Ka pi Acholi wabino bito kwir i Acholi kany ni ki Museveni i 2026 eni. Pe bibedo yot bene, pe obitimme pien en gin wa joni ma gulokke eno-ni pe gitwero bito kwir wa it gin kekengi pien gin ngiyo rekod ma gin giweko i kin gang kany ci gin obibino bito kwir bot angagi. Ineno? Meno meno ma lubbe ki cito ma megi ki dong macalo Acholi an atamo ni waribo wunu cingwa keken. Waribo wunu cingwa waneno ni meno wan bene wabedo ki gin mo ma watwero lokone as a bargaining power me neno ni bene wan onongo a part of the national cake ma nyutti ka jo mukene giculogi calo dyangigi jo mukene giculogi woko wan acwali kono nongo wan pe wabedo abolo kwir ki lutela kong dong En aculo ni, En aye ibo yo myero odong i cingi, kato jo mukene calo Kampala ki Buganda kombeddi gin dong gukwero NRM gibayogi oko Eastern kunu kombeddi NRM weng dong ongwec aya wa i Western kombeddi kunu NUP tye ka mako mac oko luloka tye ka kwerone Nyankole tye ka kwerone Busoga tye ka kwerone en aculi kany en aye ka gwoko ming aculi en aye dong ibo yo myero odong i cingi. An bene anongo ni eni lokke mere eni lok mo mayot ka gin gimito bedo kany pien ni can ma Acholi tye ka kate i kom bedo-ni en gin gamente acel pa Museveni-ni en aye gin gureto i kom Acholi dong gin okwong dwoko kong dyangi woko dyangi pa Acholi gin okwany balalo woko ki i ngomwa pien ni balalo-ni en aye NRM pe gilok ki lum i dog. Balalu ma tye ka mayo ngom wa i Acholi ka eni en aye gin NRM kikome. Dong kong balalu aako ki i ngomwa ma eni apwoyo matek mada ni meno in bene i mention lok eni. An abedo ka werone kany awaco ni ka dong pe kiculo dyangi pa Acholi Dong kwir mo pe bot gamente, kwir mo pe bot NRM, cene pa Acholi woo death claim ka pe giculo gin mo dong peke. Ko gin ango? Apwoyo dok omera, apwoyo ni in tye ikati kwede dok bene. Dong wabino waribo wunu cing. Ka gin gimito, dong gin gibin gireti. Pien gamente pa NRM oo yako i wi otyeno ne. Dong ka gin gimito kelo cogogi ni gidwok dok tung. tung kunyango aye gin gimito gidwok cogogi-ni dong tung kunyango me ka gidwokone gang gin otyek jami wan omito pien ni can ma wan obedo iye pi mwaki makato pyerangwen dong kombeddi kulu-ni gin aye en gamente pa Museveni en aye gin okelo kuman ba ci an alego acwali ni meno i wangi ka wan oye lutela nyo ka gin gin ma gucito cani gin dok dugo botwa. Wabedo wunu ma waryek, wangeyo kombeddi ki guma berre wungeyogi weng, gumako calgi weng tin dong gucung gurye mukene cito ka slaying wa i state house kunu kono en type cungogi ci inenone actually kombeddi wangeyo dong anga ma tye anga lucungo pi kaka weng dong kombeddi actually dong ngeyo ka calo moni ma pud gimito eni ca aneno orya omaya en omaya en me cuk adit-ti. Ki koti bene kulu ba oreto en ki langulungulu ni weng ngom bwam ni pud dong itye ka yenyo yo me bito kwir in ibibito kwirne ki anga maya i gulu ka eni i acholi ka eni en gamente acel eni gamente acel ma in igungu ni ca iwuko ki jami ni weng ngom ni meno imito dong bito kwir kitgi ada eni in ineno gigamo wa dogi. Iweko kombeddi gicayo Acholi, itye i kin jo muweko Acholi gubedo odoko lam lamo. In itwon laco ni pimme tye ki dako, itye ki dako itye ki lutino mogo dong bene gilwongi ni won lutino mo ento in ireto jamini weng ngom gire ki koti bene kulu ba ni pud dong itye ka mito bito kwir ki ladit lobo amito bito kwir ki ladit lobo. Omaya, omaya in dong me acel onongo atamo ni pe agam loki ento dako pa omaya ni ka mo keken ka ma in aye omaya ka oo gang omaya dong pe laco ker tung ki reto gukin legagi ni oweng gin ango gini weng en ocak lwoko ne oko bene ka a bino en cuk adit ni ko olwok jami oko ka oa obin in pe iromo bedo ki type dano mukene ilwongo bene ni laco ma cito gungo ki inyim laco lawote ki koti bene kulu. ni pud dong etye ka mito yenyo cente moni manok nok mere me bedo tye-ni ee omaya ileyo wi co ileyo wi acholi aya en ki jo ma inge-ni kong ipenygi gin kono dok gugungo pingo pien in iwaco ni meno in imito bedo kwir ki ladit lobo gin kono gugungo dok ka timo ngo an amito poyo wi Lakit gunga pa bang enoni wiya po daktar mo i UMA ocito bene ogungo piny adata kenyo ci en lutino kwan mukene tye i ngeye daktari luwote mukene tye i ngeye ento en openyo gin ma kwako pi en kene ento pe ni pi dano so gi excommunicating en woko dong an alego bene lucuk adit type dano calo omaya eni dong wun pe wuromo terone ka mo dano eni romo ceto woko pi dengo i en. pi en kene, pien en lega ma olego tye ka neno en ento pe olego pi wun. Aya, an bene pe angeyo gin oweko wureto jamiwu ni weng piny i ngom, kun en pe olego gin mo keken pi wun. Latela ka loko pol kare pe neno en, neno lwak. Ma eni en aye pe gin otimme ni ja cuka dit. Wuwek wun wuleyo wi Acholi. Dong ogiko be en ki acel e oweko oleyo wi Acholi. Pe amito alok wun mapol ento wun wunyayo lewic i wi kaka. Ci ineno ci wan wabimiyo mere ultimatum acel eno ni ngat mo keken ma mito dong cito ka bito kwir ni ebibino abito kwir ki ladit lobo wac ni Acholi owaco ni meno kwir mo peke ka pe kiculo dyangi pa Acholi kwir mo peke ka pud balalo tye. I ngom pa Acholi kany, kwir mo peke ka pudi awun ma gamente tye ka ketone deliberately i kom Acholi pud gitye ka medde. Wan wabolo kwir, Acholi obolo kwir i 2021 ki NRM. Pwoc ango ma kipwoyo kwede Acholi? Goyo tok lutino Acholi ma gitye i gamente kenyo girweyo gin adi? Pwoc mukene ma kipwoyogi balalo giwuke kany i wel ma dong bene peke. Man weng pwoc ma kipwoyo ki Acholi citi ka ca bolo kwir ki NRM tap ojongo to gicako goyo tok Acholi lutino wa adi ma kwo gurweny kuca i agago kit gum lamwogi lutino adi lutino Acholi adi ma kwo gurweny i apar kany lutino Acholi adi now ka dok Acholi. Jo-ni ca-ni gimito MPs, opposition MPs ma tin gucito gulokke-ni gin waco ni gin gibino ka bito kwir ki Acholi aya ka dong gibolo kwir ki NRM keti Acholi pud gubange gubolo kwir ki Acholi dong omyero girwe dok angagi pien ni omyero ginek dano ba i Acholi kany kit ma gineko dano aryo moni ca-ni. Gineko gineko lutino i Acholi kany mukene ma obedo i gamente mukene ma obedo kwe dong gibineko angagi dong gigo tok wun aye wa. Pien wun bene wucito kunu ba, ka gibolo kwir omyero girwe mo, dong girwe angagi? Dong en wun wa? Ci Acholi, lokke mukene pe giloko ki cwer cwiny aye, ento nongo akemo bene dit. Ber ni 2026 tye odonyo oko. Wan wabikuro jo-ni eno-ni wek gin dok gubibwol lubol kwir agen, ci wan bene watye ka tito lok ada, waco ni, 'Man loko ki lum i doge. Wun wungeyo kombeddi anga ma lucoka i Acholi dong. Apwoyo bene ni wuroco wunu gen, roco gen eni wun lubol kwir en aye wubirocone. An apwoyo tutwal, Rwot ogwoki wugum, lwonga ni Mungu Ogweto.